Princess Pule. Tapu mo ʻEiki Nōpele Tuita, ko e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu mo ʻEiki Palēmia, ko e houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti. Tapu ki he Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ko e Faifekau Fakatuʻi, pea mo Haʻa Fakaʻoloa ʻo Tonga. I also acknowledge the presence maluʻi mo pukepuke ʻemau tauʻatāina ʻi he ngaahi pule mei tuʻa, kae ʻumaʻā e ngaahi pule ʻi loto. Fakafetaʻi ʻaupito, mālō pē ʻa Tonga. Fakafetaʻi ʻo folau ʻa e ʻAfio, ʻEna ʻAfio, Kingi Pouono mo Kuini Nanasipauʻu, ʻa e Fale ʻo Tupou, ʻa e Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo, Tuʻi Tapuhaʻamoeofu. ʻOku lavenga monū ai ʻa e Palēmia mo e Puleʻanga, kae ʻumaʻā e talafaʻunga ʻo e nofo ʻa kāinga, ʻa e ngaahi koloa fakasōsiale mo fakapolitikale, kae ʻumaʻā e ngaahi koloa fakalotu mo e ʻofa ki he ʻAfiona. Hanga ʻe he fofonga mai ki he fono fakafonua ko eni, ke mau maʻu kotoa pē hono fekau mei heʻene ʻAfio, ko Kingi Tupou Ono, ke huluhulu mo fakaivia ʻa e ngaahi kupu fekau kotoa pē ʻi he fonua ni. ʻI he puleʻanga mo e houʻeiki nōpele mo e ngaahi haʻa, kae ʻumaʻā e ngaahi siasi mo e kau taki lotu, ʻa e ngaahi akoʻanga mo e ngaahi potungāue kotoa pē, tautautefito ki he polisi, mo e kau tau ʻa ʻEne ʻAfio, Minisitā Moʻui, ʻa e ngāue kotoa pē ʻoku fokotuʻutuʻu ke haofaki ʻa Tonga mei he tēvolo fakaʻauha ʻo e faitoʻo konatapu, ʻoku moʻua kovi ai ʻa e fonua mo hono kakai. Hāʻele mai Laumālie, ʻo nofo ʻi he fatongia ko eni ʻo e fono fakafonua ʻo e ʻaho ni. Kae ʻumaʻā e ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē ki he ʻaho ni mo ʻapongipongi. Ke mau maʻu kelesi mei he ʻAfiona, ke fakalotolahi kotoa kimautolu. Ke mau fetokoniʻaki mo fetākinima, ʻumoʻumo taha. Ke fakahaofi ʻa Tonga, koeʻuhi ko hono kakai, pea mo hono kahaʻu. Tuku ke hiki e fakatahaʻanga ni ha matakiloa ke huluhulu e hala ki he faitoʻo. Ke fakahaofi kimautolu mei he hala ʻoku fakatau ki mate. Ke ala fakafoki kimautolu ki he hala. E hala ki he monūʻia. E hala pē ʻoku fou ʻi he ʻAfiona, mo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻOua ʻe tuku ke mau fengofua, ka ke mau fou he hala kehekehe, ke kumi e ngaahi moʻui kuo mole. Ke mau lotu atu, lotu fakafonua ʻa Tonga. ʻOtua Māfimafi, fakahaofi ʻa Tonga. Ke mau lotu ia mo e tautau ka fai atu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, homau Taukapo mo Fakamoʻui. Naʻa ne akoʻi kimautolu ka mau ka lotu, pea ke mau pehē: Ko homau Tamai ʻoku ʻi hēvani, tāpuekina ho huafa, ke aʻu mai hoʻo pule, fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi langi, ʻe pehē foki ʻi māmani. Fakamolemole homau ngaahi angahala, ko e ke mau fakamolemole ʻa kinautolu fua pē kuo mai. ʻOua ʻe fai mautolu ki he ahiahi, ka fai mautolu mei he fili. ʻOua, mo e koloa ia, ʻo taʻengata, ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻOku ou fakapehē ʻa e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa, ke fakahoko ʻa e meʻa talitali ʻo e pongipongi ni. Tapu e fehuhu ʻEiki ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu. Tapu mo e Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote mo e Feohi ʻo Pioleu Tuita, mo e ʻOtu Palanite Fetapaki ʻo Haʻa mo e Ofo. Tapu mo lotu ʻi Lakepa, mo e ʻOtu Nōpele ʻa ʻEne ʻAfio. Tapu mo e Minisitā ko e Ngāue ʻo e Kamilikī, mo e houʻeiki Minisitā ʻo e Kalauni. Tapu mo e Sea ʻo e Fale Alea ʻo Vaofanua, mo e houʻeiki mēmipa kakato Fale Alea ʻo Tonga. Tapu mo e kau talafekau lahi, kau fakafofonga ʻo e ngaahi puleʻanga muli ʻi Tonga ni. ʻOku ou fakatapu ki he Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ko e Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, ʻEiki ʻIpikopō ʻo Tonga, ʻEiki Kātinali Mafi, mo Haʻa Fakaʻolunga Tonga. Tapu ki he kau taki ngāue puleʻanga, kau komisiona hono kotoa, kau pule fakavahe, kau ʻōfisa kolo, pea pehē ki he kau ngāue fakapuleʻanga hono kotoa. Tapu ki he kau fakafofonga ngaahi kautaha ʻikai ke puleʻi ʻe he puleʻanga, mo e ngaahi kulupu toʻutupu, pea pehē ki he Tonga kotoa ʻoku tau tefua he pangai ni he ʻaho ni. Tapu atu ʻi Vokioa. ʻE tuʻu muʻa ke u hūfanga atu he tāmalu ʻo e fonua, kau fakamonū hoku koloa, ʻo tofa e siate folau mo e ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻOku ou talitali loto houngaʻia, loto māfana moʻoni ʻa Hoʻo ʻAfiona, Kingi Tupou Ono mo Kuini Nanasipauʻu, ʻi he ʻofa fonua mo e ʻafeʻi taulalo, faka-Tupou ʻUluaki, mo e faka-Toʻitapu, mo e faka-Kingi Tēvita, hono ʻofeina ʻa e toto taha ʻa ʻIsileli mo Siuta. ʻOku toto taha ai ʻa e ʻAfiona mo e Tonga kotoa. ʻOku mo hāʻele ai, pea mo ʻafio tonu, pea ke tō ha koloa ke fakaava, fakangofua ʻa e fono fakafonua makehe ko eni, ʻi hono maluʻi ʻa Tonga mei he faitoʻo konatapu, ʻa ia ʻoku kamata he ʻaho ni, fakaʻosi ki ʻapongipongi. Ko hono kaveinga ʻo e fono makehe ni, ke tau tulifua ki ai ʻoku pehē ni, ke tau umu taha hono maluʻi ʻa Tonga mei he faitoʻo konatapu. Hangē ko e meʻa ʻa e tangataʻeiki faifekau, ʻoku holoholo e kaveinga mei he 1 Pita vahe 5 veesi 8, mou langa fakaʻehiʻehi, mou ʻā, ko homou fili ko e tēvolo, ʻoku ne ʻalu fano hangē ha laione mumulu, ʻi heʻene kumi ha taha ke mātuʻaki fonu. ʻA ia ke mou tali tekeʻi ʻi he tuʻu maʻumaʻuluta he tui, ʻo mou ʻilo ʻoku tatau ʻaupito ʻa e ngaahi mamahina, ʻa e ngaahi meʻa ʻoku mou moʻua ai homou faʻahinga ʻi māmani. ʻI he 2018, naʻe fakatokanga ʻe he ʻAfiona, ʻi hoʻo ʻAfio, ke mau tokanga ki he moʻui lelei ʻa e kakai, ko e ako, mo e fakalakalaka fakaʻekonōmika, mo e ngāue tokoni ki he afā ko Kita, pea mo hono tauʻi ʻa e faitoʻo konatapu. Meʻapango, ne toe taulua mai mo e ongo afā ko Tino mo Hāloti, ko e taimi ʻe fihia moʻoni. Naʻe pekia mo e Palēmia mālōlō ʻi Sepitema 2019. ʻE hoko hake e motuʻa ni ko hono fetongi mo e puleʻanga lolotonga. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻAfiona ʻo tataki, ʻo fakataukei, tako sope ʻa e motuʻa ni mo e puleʻanga lolotonga. Pea tō mai mo e Kōviti 19 ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko e meʻa ʻoku mau fakahoko ʻe Hoʻo ʻAfio, ko e vaivai pē kae fuli. Mei he fuʻu toa ko Famaʻali ki Palasi, ki he fuʻu toa ko Hangai Tokelau, ʻo tālangi ke taʻalo ʻa e fakatapu. Pea mei ʻOkatopa 2019, naʻe tali ai ʻe he Kapineti ʻa e tuʻutuʻuni ngāue fakafonua ki he faitoʻo konatapu. Naʻe fokotuʻu leva ʻe he Kōmiti Pule ki hono maluʻi ʻo Tonga mei he faitoʻo taʻefakalao, ʻo tataki ʻe he houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti. Naʻe fokotuʻu leva ʻe he Kōmiti Pule ʻene kōmiti ngāue, ʻoku sea ai ʻa e Komisiona Polisi Leʻoleʻo, Lord Fielakepa, pea tokoni ki ai e Sekelitali Pule mo e Sekelitali ki he Kapineti. Kuo nau ʻosi fakahū foki ʻenau palani ngāue ki he ʻEiki Minisitā Polisi pea mo e Minisitā Paʻanga, ʻo fakakau ki ai e fokotuʻutuʻu ngāue, ngāueʻaki e paʻanga 5 miliona, ʻo fakaʻatā ʻo tatau ki he fokotuʻutuʻu ngāue Kōmiti Pule. ʻOku hokohoko atu ʻa e ngaahi ngāue fakavaivai ʻi hono fakatau mai e ngaahi meʻangāue fakaonopooni, ʻe tokoni ki hono fakatotoloʻi mo tesi mo sivi ʻa e faitoʻo konatapu. Ko e ngaahi fevahevaheʻaki ʻoku ʻamanaki ke fakahoko he ʻaho ʻe ua ko eni, ʻoku fai ai e fakaʻamu ke kau mai mo fanongo mai siʻotau kāinga kotoa ʻi Tonga ni, pea mo muli na foki. Ko e ngāue ni, mātuʻaki fiemaʻu ʻa e tuʻu fakataha, ʻo umauma taha, ʻo tauloto, ʻo haʻamo taha. ʻA e ʻAfiona ko e Tuʻi ʻo Tonga, ko e fakatātokoni, Motuʻa Palēmia mo e Kapineti, ʻa e Fale Alea mo e Fakamaauʻanga, ʻa e kau taki lotu mo e ngaahi siasi, kau pule fakavahe, kau ʻōfisa kolo, kau polisi fakakolo, ʻi he ngaahi founga fakalao te ne maluʻi ʻaki ʻa Tonga mei he faitoʻo konatapu. ʻOku mau tukupā heni, ko e fono makehe ko eni te mau fakamāʻopoʻopo hono ngaahi tuʻutuʻuni ʻo fakahoko atu ki he ʻAfiona mo e Kapineti, mo ha kau fakafofonga mei he fakatahaʻanga ni, ke nau ngāue mo Lord Fielakepa, mo e kau tau ʻa ʻEne ʻAfio, mo e Potungāue Polisi. ʻE fakamahino ko Hoʻo ʻAfio heni Tama Tupou Ono, ko e ʻAfio homau Tuʻi, pea ko e Commander in Chief, pea ko e ʻEikitau Taupotu ʻo e Tau Maluʻi Fonua. ʻOku ne mokoi ʻaki ʻa e malu fakasino, fakasōsiale, fakaʻatamai, fakalaumālie ʻa e kakai ʻo Tonga, fonua monūʻia. ʻOku hanga ai he langi kuo tau ʻa e motuʻa ni ke talitali mo e loto houngaʻia ʻa Hoʻo ʻAfifio, pea mo e Taʻahine Princess Pule, Princess Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo, pea ki he houʻeiki nōpele, Faifekau Fakatuʻi, Right Honourable Tēvita, Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, Kātinali Sione Patita Mafi, mo e kau taki lotu, kau taki ngāue fakapuleʻanga, mo e mēmipa kotoa ʻoku mou ʻi heni he ʻaho ni, ʻo kau ki hono fakaava ʻa e polokalama mātuʻaki mahuʻinga ko eni, ko e fono fakafonua ʻi hono maluʻi ʻa Tonga mei he faitoʻo taʻefakalao, ko e faitoʻo konatapu. ʻOku ou talamonū atu ki he Hau ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, fakatauange ke tuʻuloa, tolonga, pea mo tuputupuʻa ʻa e pule ʻa Haʻa Moheofo ʻi Tonga, ʻi lolotonga mo hono kahaʻu. ʻOku ou tuʻa ke fakatau-folofola atu. Ke afe ʻi taulalo muʻa ʻa e ʻAfiona, kae fakakoloa ange ʻa e fuofua fono fakafonua ki hono maluʻi ʻo Tonga mei he faitoʻo taʻefakalao. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ko e Fakaʻimalama. Tapu mo e houʻeiki fonua. Tapu mo e Palēmia, kau taki puleʻanga. Tapu mo e kau fakafofonga ʻo e ngaahi puleʻanga muli. Kau taki lotu. Pea tapu mo e fakatahaʻanga ʻa ia tau lōnuku he uafu fakalotofonua, tau fā. Ko e fono fakafonua ki hono maluʻi ʻa Tonga mei he faitoʻo konatapu. Kuo mahino eni ko hotau fonua ʻofaʻanga. Kuo ʻikai ke kei ngata mei he faitoʻo konatapu. Kuo tau hangē tofu pē ko e ngaahi fonua lahi ʻi māmani kuo tāmakia ʻi he faitoʻo konatapu. ʻOku ʻikai ko ha faingataʻa eni ke fakafalala pē hono solovaʻe ki he kau polisi. Ko e faingataʻa fakatuʻutāmaki lahi ʻaupito eni kuo tau moʻua ai. Pea ʻoku ou fiemaʻu fakavavevave ke tau ngāue fakataha kātoa ki ai ʻa e fonua kotoa. Naʻe fakahinohino ʻe Kingi Siaosi Tupou ʻUluaki ha lēsoni lelei ʻe nima fekauʻaki pea mo e langa fonua malu, kae ʻumaʻā ʻa e fakalakalaka taau ki he kahaʻu. Ko e ngaahi lēsoni ko eni ʻe ʻaonga ke tataki kitautolu ke tau feinga ke tauhi e faingataʻa ʻoku tau fehangahangai mo ia ko e faitoʻo konatapu. Ko e ʻuluaki, naʻa ne fokotuʻu hono puleʻanga pea momoi ʻo fakatapui ki he ʻOtua. Kuo tau hoko ai ko e fonua ʻo e kakai Kalisitiane, pea ʻoku taau ke tau kau kotoa, fakataha mo hotau ngaahi fāmili, ke fakamoʻoni ko e kau Kalisitiane. He ʻilo naʻa nau aʻusia ai ʻa e moʻoni faka-Kalisitiane, ke solova ʻenau ngaahi palopalema ʻo e faitoʻo konatapu. Hono ua, naʻa ne fakamahuʻingaʻi makehe ʻa e ako ki hono kakai, ke fakamaama ʻenau ngaahi faituʻutuʻuni, ke fai fakapotopoto ʻi he maama ʻo e ʻilo ʻo e poto feʻunga. Ko hono akoʻi ʻa e tokotaha kotoa pē ki he nunuʻa kovi ʻo e faitoʻo konatapu, kuo pau ke mātuʻaki tokanga ki ai ʻa e ngaahi puleʻanga ʻe hokohoko mai ʻi he kahaʻu. Kuo pau ke nau vaheʻi makehe ha paʻanga feʻunga ke fakaivia ʻa e fatongia mahuʻinga ko eni. Ko hono tolu, naʻe mahuʻinga ʻaupito ki he tuʻi ke longomoʻui ʻa e fakalakalaka ʻo e kelekele pea mo hono fonua. Ko e taha ʻo e vaivaiʻanga ʻo e tauʻi e faitoʻo konatapu, ko e ʻikai ha feituʻu totonu kuo fakanaunau kakato mo ha kau ngāue mataotao feʻunga ke nau nofo taha ki hono tokoniʻi ke fakaeʻa mo fakalakalaka foʻou ʻa e moʻui ʻa e kakai kuo moʻua ʻi he faitoʻo konatapu. Fakataha mo ia, ke ʻi ai ha fengāueʻaki mo ha ngaahi kautaha tokoni fakasōsiale, ke tokoniʻi ai pē kinautolu. Ko e ngāue mātuʻaki mahuʻinga eni ke tau talanoa ki ai, mo e ngaahi kautaha tokoni fakalakalaka, naʻa lava ke maʻu ai ha tokoni fakapaʻanga, pea mo ha kakai mataotao mo taukei, ke fakalele ai e ngaahi kautaha tokoni makehe ko eni. Hono fā, naʻe fakamahuʻingaʻi ʻe Heʻene ʻAfio ʻa e pau ke tau puke maʻu ʻa ʻetau fatunga motuʻa ʻo e ʻulungaanga fakafonua, pea mo e tukufakaholo ʻo e sōsaieti Tonga. Kuo pau ke tau meʻangāueʻaki ʻetau tala fatunga fakasōsiale, pea mo ʻetau ngaahi fakahinohino ki he koloa ʻo e moʻui fekauʻaki fakasōsiale, ʻi heʻetau feinga ke fakafepakiʻi ʻa e faitoʻo konatapu. Ke ohi mai ha ngaahi founga pe fakakaukau muli ʻoku ʻikai fenāpasi pea mo hotau ʻulungaanga fakafonua, pea mo hotau tukufakaholo faka-Tonga, ʻikai fuʻu ʻaonga ia ke taʻaki ʻa e aka tefito ʻo e faitoʻo konatapu ʻi hotau sōsaieti. Fakaʻosi, pea ko hono nima ia, naʻe ʻofeina ʻe Tupou ʻUluaki ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi hono puleʻanga ke malu mo tauʻatāina. Kuo pau ke tau kumi ha founga lelei ke malu ai hotau ngaahi kauʻāfonua mei hono fetuku holo fakalotofonua mo fakamāpuleʻanga ʻo e faitoʻo konatapu. Ko e tekinolosia ʻo e faki vakapuna, ʻoku fakapuna mo hano meʻa faitā ki he ʻatā, fakataha pea mo e satelaite, kae ʻumaʻā ʻa e fengāueʻaki fakataha ʻo e ngaahi tukui fonua kaungāʻapi. Ko e founga lelei eni ʻe tolu ke fakaʻaongaʻi ai e paʻanga fakamole ke maluʻi hotau ngaahi kauʻāfonua. Koeʻuhi ko e tuʻunga fakatuʻutāmaki ʻoku tau ʻi ai, kuo poleʻi ʻa e fono fakafonua ni ke fokotuʻu leva ha ngāue pau ke fai, pea kamata leva hono fakahoko, ʻoua toe tatae, ʻo kamata pē ʻaki ʻa e meʻa ʻoku tau ʻalu maʻu he taimi ni. ʻOku ou tapou atu ki he ngaahi kupu fengāueʻaki kotoa pē ʻi he fonua pea mo e puleʻanga, ke tau tuʻu hake kotoa ke tau nima fakataha ke maluʻi ʻa Tonga ʻaki hono fakaʻatā, hono ngaohi, pea mo hono fetuku holo, kae ʻumaʻā e maumau ʻoku tupu mei hono ngāueʻaki ʻo e faitoʻo konatapu ʻi hotau fonua ni. Makatukituki ʻaupito ke tau ʻilo ʻoku ʻikai mo ha toe tauʻatāina ʻe mahuʻinga ange, ka ko e tauʻatāina ke takitaha fai ʻene tuʻutuʻuni maʻana. Ko e fakatahaʻanga ko eni, ko e faingamālie ke fai ai ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni totonu ʻaki ʻa e ngaahi founga feʻunga mo kitautolu. Ko e tūkunga ko eni, ʻoku ou ui ai ʻa e fonua kotoa ke tau ngāue fakataha kotoa ki ai. Fakatauange ke hoko ʻa e fakatahaʻanga fakafonua ko eni ke ne fakaivia, pea ke tokoniʻi kitautolu ʻe he ʻOtua naʻe tuku ki ai ʻa e fonua ni, ke tau fakahoko ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni totonu fakapotopoto, koeʻuhi ko e kahaʻu ʻo e fonua ko Tonga mo hono kakai. ʻOfa atu. ʻOku ou fakaafeʻi ʻa Nōpele Nuku, ko e ʻEiki Minisitā Polisi, mo e Ngaahi Meʻa Fakatuʻupakē, tapu ki he Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu Tukuʻaho, ko e Kuini ʻo e Kalauni. Fakatapu atu kia Sālote ʻApileʻo Pilolevu-Tuita, ko Hamasi. Fakatapu atu kia Pilinisi ʻAta, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua. Fakatapu atu ki he ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea, kae ʻumaʻā e houʻeiki mēmipa ʻo e Fale Alea ʻo Tonga, ko e Puleʻanga ʻo e fonua. Fakatapu atu ki he ʻEiki Fakamaau Lahi, kae ʻumaʻā e kau fakamaau, ko e pule hono tolu ʻo e faʻunga ʻo e fonua. Fakatapu atu ki he ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā ʻene houʻeiki Kapineti, pea mo e puleʻanga ʻo e ʻaho ni. Fakatapu atu foki ki he Faifekau Fakatui, Tēvita Koloaʻia Havea, ka ko e Palesiteni Siasi Uēsiliana ʻo Tonga. Kae ʻumaʻā foki ʻa Katinali Mafi, ko e Katinali ʻo e Taiosisi ʻo Tonga, kae ʻumaʻā Haʻa Fakaʻolunga ʻo Tonga. ʻE fakatapu atu ki he kakai ʻo e fonua ʻoku mou fanongo mai he ʻaho ni ki he talaki ʻo e fono fakafonua ko eni. Kae fai ʻe Kioa ʻa e tali ʻo e koloa kuo fakakoloaʻaki ʻa e fonua he ʻaho ni. Ko e fakahohaʻa ʻa e motuʻa ni, ko e fono fakafonua eni. Ka kuo ʻi ai e fakakaukau ke kau mai e ngaahi kupu kotoa pē ʻo e fonua ni. ʻO hangē ko ia, ko e folofola kuo tataki ʻaki ʻa e ʻaho ni, koeʻuhi ko e fakatamaki kuo tō ki he fonua, koeʻuhi ko e ngaahi fakakaukau ʻoku lavea ai ʻa e fonua he ʻaho ni. Kae tuku mai muʻa ʻe Kioa mo Uhi ke fai atu ha lavelave ki he fakakoloa kuo fakakoloaʻaki kitautolu. Ko e koloa ʻo e ʻaho ni, naʻe fai e fono ʻa e fatu fonua, pea tufungaʻi ʻi Pouono. Pea ʻoku fakakoloaʻaki kitautolu ʻa e pou tuliki ʻe nima mei he hau ʻo e fonua ke fai hono ngāue. Ka ʻoku makatuʻunga ʻa e pou tuliki ʻe nima ko eni mei he fono ko ia. Naʻe ʻi ai e ngaahi fono ʻe holonga ʻo e Haʻa Tuʻi ʻo aʻu mai ki hono kuonga. Ko e ʻaho ni, ʻo tala hotau tala, tala hotau tuʻutuʻuni. Ko e ʻuluaki ke fakamanatu mai, ko e falala ʻOtua naʻe tuku ki ai e fonua. Pea ko hono ua, ako ha maama ke hoko ko e tamaimata ʻo e moʻui fakalotu ʻo kakano ʻaki e ako, ke ne hanga ʻo pātoloaki ʻa e hala fononga ʻo e fonua ni. Ka ko e fakakoloa ia ʻe Tupou ʻoku tāʻimālie ai ʻa e fono fakafonua ʻo e ʻaho ni. ʻE Kioa, ʻoku ou laveʻi pē ʻa e tuʻunga ʻo e fono pea mo hono tala. Ko e tō pē hotau tala, ʻi he talafoni kuo fai ʻe he Hau ʻo e fonua. He ʻoku hangē ko e tala ʻo Solaukalia, ka soposopo ʻa natula ki ʻoa, ka ʻoku ou lau ko e kakala. ʻOku ʻikai ke u lau ha faingataʻa. Ko e fatongia ia ʻoku tuku mai he talafoni he ʻaho ni. Heʻikai te u toe fakaʻuhinga, pe te u lave ki he tō folofola. He ʻoku ʻilo pē mei ʻolunga ʻo aʻu ki hono māʻulalo. Ko hoku fatongia ki he fono fakafonua, ke tauʻi e faitoʻo konatapu, ko e kakala ia kuo tuku mai ki he motuʻa ni ke fai hono ngāue. Pea hangē ko e fakahoha kuo u lave ki ai, heʻikai toe fai ha lave ki he tala, ka ko e fatongia ke fai. Ka ko ia fakamālō lahi atu ki ʻoa, pea mo he uki fono ʻo tau lave fonua he ʻaho ni. Ke fakamahino, ko e tuku fonua naʻe fai ʻi Pouono, naʻe makatuʻunga he ʻofa fonua. Ka fakatauʻatāina e kakai ʻo e fonua, ke nau tauʻatāina ki heʻenau moʻui. Ka ko e kiʻi soposopo ʻo e ʻaho ni, ko hoku kakala ia ʻo tala hono ko eni ke ngāue. Pea ʻoku poupou ʻa e ʻEiki Palēmia ki he talafoni ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku mateuteu ʻa e puleʻanga. Neongo ʻa e tuai ʻa e tala ʻo e fatongia, ka ko e fono ʻo e ʻaho ni, ʻikai ke toe tuku ha meʻa ka tau kamata leva. Ko ia, ʻe Hoʻo ʻAfio, pea mo e houʻeiki ʻo e fonua, pea mo e kakai ʻo e fonua, ko e maʻimoa ʻa e ʻAfiona mo ho fale, ke fakahoko e fono fakafonua ko eni ke tauʻi e faitoʻo konatapu, mo e ngāue taʻefakalao, mo e fakamate ko ia kuo mou tāmakia ai e kakai ʻo e fonua. Pea monūʻia ai foki mo e ongoongo melie ʻo e puleʻanga fakatuʻi, kuo matuʻaki mai ʻe he Holongātuʻi mei he ʻUluaki Fā, ka ko e Maʻatafa ʻo e Fatufonua. Naʻe fanapotu ai ʻa Tonga ʻi he Tasi Saute pea mo māmani. Koeʻuhi ko ʻene matatu poto ke langa hono konisitūtone ʻo talamai mataʻaki ʻa e tauʻatāina fakaʻotua ʻoku kei lāmutu ai ʻa Tonga kotoa. ʻOku fakafetaʻi foki e fonua ʻi he langi mamaʻo ʻa e ʻAfiona ke uki fakafonua ha ngāue fakataha ke maluʻi e moʻui ʻa e kakai mei he fakaʻauha pea mo e nunuʻa kovi ʻo e ngāue fakavalevale, ʻo e ngāue halaʻaki ʻa e faitoʻo konatapu ki he kakai ʻo e fonua. Ka ko ʻene maumauʻi ʻa e totonu ki he moʻui ʻa e toʻutupu kuo mou tāmakia ai, pea uesia foki mo e ngaahi fāmili mo e nofo fakafonua. ʻE Hoʻo ʻAfio, ko e fono fakamuimui taha pē ʻoku ou laveʻi, ko e 1977, naʻe fono ai ʻa Tupou Fā ko e Ungafonua ki he folo e foʻi ʻakau kulokula ko e ʻofa he fonua. Ka naʻe tataki ai ho fale ke maʻimoa ko ia. Ka ko e fono e ʻaho ni, e ʻofa pē ho kakai ke foki, ke makatuʻunga ʻa e fai ai hono fakaʻataʻatā ʻo fonua ni, ʻa e fai ai hono tufunga ʻi he tufunga fonua. ʻA ia kuo tau kamata ʻi he hū mai ʻa e fakalakalaka fakamāmani lahi, ka tau toe foki pē muʻa ki he tufunga naʻe kamata ʻi he ʻuluaki fā. Pea fai ʻofa lahi atu ki he tala fono kuo fai. ʻIkai ke fai ha lave ki hono kakano, ka ko homau fatongia ke fakakakato ʻa e fiemaʻu ʻa e ʻAfiona. Ko ia au, ʻe fakamālō ki he fakakoloa kuo fakakoloa ʻe he Hau ʻa hotau kiʻi fonua. Leveleva e makalanga, ʻofa lahi atu. Ke fakakakato ʻa e konga ʻuluaki ʻo e fono fakafonua ni, ʻoku ou kole ai ki he tangataʻeiki faifekau fakatuʻi ke ne kātaki ʻo meʻa mai ke fakakakato ʻa e lotu fakaʻosi. Ko hotau monūʻiaʻanga, Toma, ko e ʻOtua. Tau ikuna e fekau ʻo e fono fakafonua ko eni ʻi heʻene tokoni mai. Tau hiva muʻa ʻi he hiva, Ko hotau monūʻia, 390. Mou meʻa ke tau hiva. Fai ki he fonua ʻo Ioseni, ʻai ke mau ʻOtua, ʻe masiva he lelei. Haleluia, ko e monūʻia ē. Tama Tonga, tuʻu ʻo ngāue, ko e koloa ke fakamonū. Lotu ki he ʻEiki maʻu pē, ke ne poupou ki he lotu ʻo maluʻi ʻa Tupou. Kātaki mai ke tau fakahoko leva e faitaha. Tau tuʻu pē ʻi mui, kātaki. ʻamanaki pē mou tō ki he tā.